Sudah sampai spot. Oke teman-teman, hari ini kita mancing lagi. Spotnya masih di Sungai Paku Haji, Tangerang. Oke, kali ini saya mancing di sini nih teman-teman, di bawah pohon belimbing atau pohon kedongdong, tepatnya di atas ya teman-teman. Biasanya saya mancing di bawah, di sana ya, di bawah, karena di bawah ada yang hajat, banyak musik, jadi saya mancing di bagian atasnya teman-teman, di sini nih. Di samping pesawahan juga. Nah, ini saya sudah mempersiapkan piranti saya. Sudah saya letakkan teman-teman. Dan itu strike pertama tidak sempat kerekam. Tadi belum ada persiapan. Nah, ini ya posisinya di bawah pohon belimbing teman-teman. Nah, di situ dekat keramba-keramba. Oke, teman-teman, gimana keseruan mancing hari ini? Ikutin terus sampai selesai. Oke, kita lanjut ya. Oke, teman-teman, kita tunggu. Mudah-mudahan hari ini ikannya mau makan. Karena posisi mancing saya saat ini di atas ya, teman-teman. Jujur ini bukan spot favorit saya. Favorit saya itu di bawah ya, karena belum ada yang hajatan, ada musik. Jadi saya mancingnya di atas teman-teman. Mudah-mudahan ada yang mau makan. Ya, langsung aja kita tunggu. Piranti udah saya persiapkan dari tadi. Itu strike pertama tadi nggak sempat kerekam teman-teman. Ini spotnya di bawah pohon belimbing. Oke teman-teman, kita tunggu, mudah-mudahan ada yang mau makan. Oke teman-teman, untuk umpannya saya masih menggunakan klik ya, umpan klik, umpan andalan saya, dan kailnya kail nomor 3. Mudah-mudahan gacor teman-teman. Sayangnya hari ini mancing nggak lama teman-teman, cukup setengah hari. Nanti saya pulang karena ada keperluan. Oke, kita lanjut ya. Oke guys, strike. Strike. Oke teman-teman, strike lagi. Tadi strike yang pertama nggak sempat kerekam ya, mantap. Oke, kita lanjut. Lupa nggak bawa keramba. Tadi dari rumah buru-buru, takutnya keburu hujan doang teman-teman, jadi lupa bawa keramba. Oke, kita lanjut. Strike lagi guys. Oh, ternyata ikan betok teman-teman. Gak apa-apa, yang penting strike. Oke, kita amanin.
susah kebawa keramba jadi susah. Oke, lanjut. Strike lagi. Agak kecilan ya, teman-teman. Tapi nggak apa-apa. Kita amanin aja. Oke, mantap. Ini anaknya yang makan. Oke, lanjut. Oke, lanjut. Umpannya udah terpasang. Kita lanjut. Oke, kita tunggu lagi. Ngeri juga nih, takut ada ulat. Karena posisinya di pohon, di bawah pohon belimbing. Biasanya sih juga ada ulatnya, teman-teman. Oke, Pak. Terus ada. Oke, teman-teman, karena waktu udah siang, perjanjian saya tadi saya nggak bisa mancing lama-lama, teman-teman. Nanti kita lanjut di minggu-minggu berikutnya ya. Dan ini hasil hari ini, teman-teman, nggak terlalu banyak ya. Ini ada babonnya satu nih. Rezekinya cuma segini aja, teman-teman, untuk hari ini ya mancingnya. Ya, yang penting mah ada strike-nya. Nanti kita lanjut di minggu-minggu berikutnya, mudah-mudahan lebih gacor lagi. Oke, teman-teman, sampai di sini aja ya perjumpaan kita. Nanti kita lanjut lagi di minggu-minggu berikutnya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.